Boa tarde, benvenido a Lisboa. Ja, schönen guten Abend aus Lissabon zur zweiten Ausgabe von Lisbon Live. Und wir haben wie immer auch heute wieder spannende Themen für euch. Alors, tout d'abord, on va aujourd'hui, comme d'habitude, distribuer nos 12 points. On verra qui. Et puis, on va bien entendu voir le plus gros morceau de la journée. C'était la première répétition de Zips avec Stones sur scène. Genau, First Rehearsal heute, das ist auch das Special in unserer Sendung. Und darum geht es auch im dritten Thema. Wir haben dann für euch die Pressekonferenz, respektive das Meet and Greet mitverfolgt. Da hatten Zips ihren ersten großen Auftritt mit der Presse. Ja, jetzt ist es also soweit gewesen. Heute Zips zum ersten Mal auf der Bühne mit ihrem Song Stones. Alain, wie hast du den Song gefunden? Alors, la prestation était vraiment très très bonne. Vous pouvez d'ailleurs voir notre article sur 12points.ch, 12points.ch. Et vraiment, très très bonne prestation de la part de Zips. C'était simple, très efficace. Ja, mir hat es auch gefallen. Mir hat die ganze Inszenierung mit dieser Fackel, das werdet ihr dann noch sehen, gefallen. Sie hat also wirklich hat einen großen Einfluss auf dieses Publikum. Sie erhebt wirklich die Hand, sie nutzt die Brücke. Und wenn wir uns da im Pressezentrum rumgehört haben, sie hat also wirklich, oder die Schweiz nutzt da die ganze Bühne. Was mir auch gefallen hat, das Outfit. Sie kommt bauchfrei und also ich kann sagen, ulala, also dieser Bauch, der kann sich absolut sehen lassen. Aber schaut doch mal selbst rein. Wir haben euch hier nochmals das Video heute von der Probe, das offizielle Video, nicht mit den richtigen Kameraeinstellungen, einfach vom Publikum ausgefilmt. Yeah. Ils ont été très très bons. Alors maintenant le fun fact. Alors c'était une journée très intense, mais pas tellement rigolote en soi. Donc c'est assez difficile de trouver quelque chose à vous amener. Pourtant, il y a quand même une page qui a été diffusée par Eurovision.tv. C'était les 10 vidéos les plus vues sur YouTube, sur leur site, le mois passé. Et si on retrouve plein de favoris comme Netta d'Israël qui termine en tête, il y a quand même quelques surprises. Et en 5e position, qui est-ce qu'on retrouve, à ton avis, Tom? Zips! Ah bah non, non, c'est Alexander Rybak de la Norvège. Rybak, mais il n'a aucune chance de gagner. Bah oui, bah voilà. Pourtant, on le retrouve en 5e position des vidéos les plus vues, ce qui veut dire que les gens connaissant Alexander se sont connectés pour le voir. Et c'est la même chose, il y a certaines chansons favorites qu'on ne retrouve pas parce que elles ont moins suscité l'attrait des gens. Voilà. Isn't it funny? Peut-être demain, il y aura quelque chose de drôle. Hein? Ja, ein funny fact, den wir vielleicht morgen schon wieder nicht wissen. So, Lisbon Live, wir starten in den nächsten Teil rund um dieses First Rehearsal und immer am Anschluss an das First Rehearsal gibt es traditionellerweise das Meet and Greet und natürlich haben das heute auch Zips absolviert und sie haben es gut gemacht, sie kamen sehr sympathisch rüber, sie hatten etwas zu erzählen, das war nicht in jedem Eurovision-Jahr so, wir erinnern uns an... Ich sage jetzt den Namen nicht. Ja, ich sage den Namen nicht. Das war gemein. Nein, wirklich, sie sind super rübergekommen. Der Moderator hatte wahnsinnig viel Freude und einige Impressionen haben wir für euch festgehalten. Zips from Switzerland. Guys, I was watching your rehearsal, and you're really already. This is the first rehearsal, but you're giving your all.
I was watching you and I wanted to be there on stage with you. So Thank you. how amazing was that? Did you feel comfortable? Did you enjoy the first rehearsal? You know, it's exactly what we want. We want to have the people be there with us and have a party with them and enjoy that moment and make it a moment with them. And if you wanted to be on stage with us, that's perfect. You know what I really like? There's a moment where you put the microphone stand, then you go over the bridge, then you come back and bring it back, but then you're kind of wiping the floor with it, which is it's really Swiss. Yeah, in the sense that they're you're making the clean. most out of everything. You know, we like to give back, you know. They work so hard. The team on stage is amazing, and they work so hard, so we thought, give something back. We do a little bit of cleaning. I sense a lot of love in the Swiss delegation. Definitely. Yes, You know, good to we know. brought our favorite people. Yeah. One family. When you have a chance like this, I think it's so important to have a good vibe, and that's what most of the people said to us. You know, when you get to do once in a lifetime, you get to do a show like this you get to bring the people that you love and the people you love to work with. So, you know, we thought that's exactly what we're going to do to enjoy every moment. It's important to have a great vibe in the team too, and that's what we have. Anybody who's ever been hurt by anyone, put your hands up. Put your hands up. Yeah. And I drove on a gold road, a blood diamond summer home. I'm gonna keep with the right to know, but I can't do anything about it. We so afraid to fire away, just to come fast with the lines in the face of face. I did nothing but the same attack. Every last lost in the past, but maybe I don't wanna go back. Throwing stones, no, I ain't throwing stones. The holder is the shape of Africa, and inside is stones from all 54 African countries. Wow! Thank you so much. This is amazing. this is a great ending to a great press conference. Thank you so much. This from Switzerland. Thank you so much. Et maintenant, nos 12 points. Alors, nos 12 points de la journée sont attribués à Ah, SRF. Oui. Pourquoi SRF? Eh bien, tout simplement parce que nous avons reçu le tout premier cadeau quand on est arrivé. C'est le package de Zips avec le petit sac et très joliment présenté. Donc, avant même que Zips soit arrivé, on avait déjà reçu le paquet. Donc, merci beaucoup la SRF. Vous avez assuré à fond là-dessus et vous méritez amplement vos 12 points. merci. Ja, und jetzt sind wir schon am Ende dieser Live-Übertragung. Ja, schön war's, anstrengend war dieser Tag. Morgen werden wir uns etwas erholen, aber gleichwohl, was haben wir noch bereit? Pour demain. Alors, pour demain, il va y avoir la première journée de la répétition de la deuxième demi-finale, où on va retrouver notre Viking favori Rasmussen, le Danois, et également une des favorites, c'est l'Australie avec Jessica Mobay. Ja, morgen gehen die zweiten Proben also über die Bühne und auch wir haben noch etwas für euch im Programm. Ja, wir bringen euch noch Stimmen aus dem Pressezentrum zu diesem ersten Auftritt von Zips mit Stones. Alors, est-ce que les gens vont aimer ou pas aimer? Ja, das ist die große Frage. Wir wissen es natürlich schon und wir bringen auch euch noch 2 Fragen, die wir im Anschluss ans Meet and Greet dann auch noch den beiden stellen konnten. Ja, und damit sind wir definitiv am Ende. Wir wünschen euch einen schönen Abend und sagen auf typisch Portugiesisch Adeus! Até logo!